Dinas Milan yng ngogledd goludog yr Eidal. Dyma gryd y Dadeni Dysg yn yr 11th ganrif ar 15. Siglwyd gwareiddiad y gorllewin yn y cryd hwnnw, gan gynnwys y Gymraeg, ac mae'r rhaglen yma'n cwmpasu dau o niddordebau, yr iaith a chrefydd, mewn diwinyddiaeth ac athroniaeth y graddiais i. Mae dylanwad crefydd ar yn hiaith a'n diwylliant ni yn dal i'n nghyfareddu, fel mae'r adeiladau ysblennydd yma. Gwledydd Protestanaidd fu Cymru a Lloegr ers dyddiau Harri Rwythfad. A dyna sydd yn rhannol gyfrifol am y ffaith mae Protestaniaid ydi llawer o enwogion hanes yr iaith, dynion fel William Morgan a Williams Pantycelyn. Ond does gan y Protestaniaid ddim monopoli ar y Gymraeg. Am ganrifoedd cyn sefydlu Eglwys Loegr, roedd Catholigion, mynachod a oedd yn deyrngar i'r pab, wedi bod yn cofnodi'r Gymraeg mewn llawysgrifau. Hyd yn oed ar ôl cychwyn diddymu'r mynachlogydd ym 1536, roedd gan y pabyddion gyfraniad pwysig i'w wneud o hyd. Gwasg Gydd Babyddol fu'n gyfrifol am y llyfr cyntaf ar graffwyd ar dir Cymru, y Drych Cristnogawl y 1585. Digwyddodd hynny yn ogof Rhiwledyn ger Llandudno, gan smyglo'r llyfrau allan liw nos. Ond tra bwrhau pabyddion Cymraeg wedi aros adra i genhadu yn y dirgel, bu'n rhaid i amball un ffoi dros y môr am ei fywyd i ledeunu'r gair. Efallai nad ydy enw Gruffydd Robert, Milan, mor gyfarwydd ag enwau rhai o'i gyd Gymru Protestanaidd, ond fe chwaraeodd yntau ran hanfodol yn hanes yr iaith. Tra roedd John Davies Mallwyd a William Salisbury yn cyhoeddi yng Nghymru, mi roedd Gruffydd Robert yn alltud yma'n Milan ac yn fan hyn ysgwennodd o'r llyfr Gramadeg Cymraeg. Yn achos y ddau arall ysoniais i amdanyn nhw, geiriadurwr a gramadegydd Cymraeg a Lladin oedd John Davies, a Salisbury o Lansanan oedd cyfieithydd y Testament Newydd i'r Gymraeg. Dynion eu cyfnod oedden nhw, dynion y Dadeni Dysg, ond eu bod nhw fel Protestaniaid yn elwa ar y drefn Brydeinig ac yn cael rhwydd hynt i gyhoeddi. Ond cyn gadael Milan, buddiol fyddai cael gwybod rhagor am y Cymro o Lyn neu ei ddionydd, allwn ni ddim bod yn siŵr o ble yn union, a ddaeth i'r Eidal yn alltud ym 1559. O ffeiriad Catholig, a ffodd i'r Eidal yn ystod teyrnasiad Elizabeth. Fe gododd yn uchel iawn ar staff y Cardinal Carlo Borromeo ym Milan, ond fallo ddim mo'i hiraeth am Gymru, mae hynny'n dod trwy'r gwaith y gyhoeddodd e. Fe ddechreuodd yn 1567 gyhoeddi gramadeg Cymraeg yn y Gymraeg. Mae'n waith hynod o ddiddorol. Nid yn gymaint am y manylion ieithyddol sydd yn ddo bod rhain bwysig, ond oherwydd gweledigaeth Gruffydd Robert am y Gymraeg fel un o ieithoedd Dysg Ewrop. Y Gymraeg yn cymryd ei lle ochr yn ochr ag ieithoedd y cyfandir. Roedd hi'n weledigaeth mawr o'r hyn oedd yn bosibl i'r Gymraeg, yr hyn y gallai'r Gymraeg i gyflawni yn y byd newydd anturus oedd yn ymagor. Yr hyn a wnau Gruffydd Robert yn gymeriad mor hynod ar y pryd, oedd ei ymgysegriad llwyr nid yn unig i babyddiaeth, ond i'r Gymraeg hefyd. Gweitha'r gwahaniaethau crefyddol chwerw rhyngddo fo a'r esgob William Morgan, roedd y ddau fel ei gilydd yn rhannu'r un cariad at yr iaith. Dwy o ddeddfau'r Tuduriaid ym 1559, y ddeddf oruchafiaeth a'r ddeddf unffurfiaeth oedd yn gyfrifol am erlyd pabyddion fel Gruffydd Robert.
A'r Tuduriaid a'i gwreiddiau ym Mhenmynydd yn Sir Fôn, fi'n gyfrifol hefyd am ymgorffori Cymru yn Lloegr yn y gyntaf o'r deddfau uno ym 1536. Brenin Lloegr Harri Rwythfed o Ysblander i Balas yn Hampton Court oedd pensaer y deddfa uno, a ddehonglwyd yn hoes ni fel y deddfa mwyaf dinistriol yn hanes Cymru a'r iaith Gymraeg. Ond faint o wirionad sydd yn y ddamcaniaeth ddeiddiol honno? Wel, mewn gwirionedd, mae'r ddamcaniaeth yna yn syml ac un o ddamcaniaethau cymarweiniol hanesyddiaeth y mudiad cenedlaethol ydy hi mewn gwirionedd. Oherwydd, os edrychwn ni ar yr unfed ganrif ar 15, mae hi yn ganrif eithriadol o gyfoethog. Pan edrychwn ni ar gynheiliaid a diwylliant brodorol yn yr unfed ganrif ar 15, pobl fel Sir John Prys oedd yn gyfrifol am llyfr preintiedig Cymraeg cynharaf. Roedd yn ŵr oedd yn amlwg iawn yn y drefn wleidyddol newydd. Pan edrychwn ni ar bobl fel William Salisbury, William Morgan, John Davies o Fallwyd, roedd nhw wrth gwrs wedi mwynhau'r manteision addysgol oedd wedi dod yn sgil y deddfa uno i radda, ond wrth gwrs roedd eu teyrngarwch nhw yn parhau tuag at y diwylliant brodorol Cymraeg. Mae'n amlwg eu bod nhw yn gyffyrddus ar y naill llaw a'r diwylliant newydd Ewropeaidd oedd yn cael ei gynrychioli gan y Dadeni, ond wrth gwrs i gyfran dda o'r uchelwyr a'r ysgolheigion hyn, y peth pwysig oedd cymhwyso y grymoedd newydd hynny tuag at sefyllfa'r Gymraeg. Ac roedd hynny'n gallu bod yn weithgarwch proffidiol. Yr hyn ddaru'r deddfa uno mewn gwirionedd oedd gwneud dwyieithrwydd yn gymwyster proffesiynol pwysig. Os oedd rhywun eisiau bod yn swyddog, oedd yn gweithredu ar ran y goron, yna bod yn rhaid i'r person hwnnw fedru Saesneg. Diolch yn deud na chai o ddim defnyddio'r Gymraeg, nag yn deud chwaith na ddylai fo siarad y Gymraeg. Be oedd y cymal yna'n ei greu mewn gwirionedd oedd corff o bobl mae'n debyg oedd yn ddwyieithog, fysa'n ffurfio'r bont na rhwng y rhai oedd yn rheoli a rhai oedd yn cael ei rheoli. Yn sgil y deddfau uno hefyd, roedd angen gweinyddwyr a gweinyddiaeth ddwyieithog, yn enwedig yn y llysoedd barn. Yn ôl y deddf, roedd yn rhaid cadw'r cofnodion yma yn Saesneg. Ond roedd yr rheini'n dangos bod iaith y siarad, yr iaith lafar oedd yn cael ei defnyddio, yn bendant yn Gymraeg, ond bod yna drosi yn digwydd gan y sawl oedd yn ysgrifennu y cofnod. Weithiau ydych chi'n cael ymadroddion fel he said in the Welsh tongue, ac mae yna rai ymadroddion digon coch yn dod trwy hynny. Weithiau ydych chi'n cael gair Cymraeg wedi cael ei roi i mewn yn y cofnod, ac yna wedi cael ei groesi allan yn ofalus iawn, a'r gair Saesneg wedi ei roi i mewn. Yn amlwg, mae trosi o'r Gymraeg yr oedd yr ysgrifennwr. Un peth hynod o ddiddorol i mi beth bynnag ydy mae un swyddog yn unig y gwrthodwyd iddo fo i swydd fel swyddog lle o ganlyniad i'r cymal iaith. Un yn unig oedd yn amlwg ddim yn medru'r Saesneg. A chrwner sir fai syfed o bob man oedd hwnnw, y sir dan ni'n ei ystyried heddiw, sydd â lleia o siaradwyr Cymraeg yn ei hi. Y Tuduriaid fi'n gyfrifol am osod sylfaeni'r drefn Brydeinig fodern. Drwy'r deddfau uno, fe grewyd un wladwriaeth unedig gref wedi ei chanoli'n Llundain. Collodd Cymru i hunaniaeth wleidyddol gan ddod yn atodiad i Loegr yng ngolwg y gyfraith. Ond wrth i Gymru a Lloegr glosio at ei gilydd, roedd Harri Rwythfed yn ymballau oddi wrth weddill Ewrop. Beth ni'n cael o dan Harri Rwythfed yw torri'n rydd oddi wrth eglwys Rhufain. Pawb yn gwybod wrth gwrs bod Harri Rwythfed am gael gwared yr Ewraig gyntaf a Catrin Aragon mwyn priodi Anne Boleyn. Nawr oedd y pab yn gwrthod oes gariad iddo fe, felly'r unig llwybr mae'n ymddangos oedd ganddo fe ar ôl oedd i wneud ei hunain yn ben ar yr eglwys. Felly mae'n sefydlu hunain yn ben ar eglwys Loegr, mae'n torri'n rydd o eglwys Rhufain. Ond beth sydd gyda ni mewn gwirionedd yw goruchafiaeth frenhinol dros yr eglwys, yn hytrach nag eglwys Brotestanaidd go iawn.
Yn lled fuan ar ôl marwolaeth ar ei rwythfad ym 1547, fe gafwyd blynyddoedd o erledigaeth grefyddol a thwallt gwaed wrth i'r frenhines Mari Weidlyd, geisio ailsefydlu'r ffydd babyddol drwy Loegr a Chymru. Llosgodd bobl wrth y stanc yn ei cannoedd gan gynnwys ar chesgob Caergaint Thomas Cranmer, dyn y llyfr Gweddi Cyffredin. Hereticiaid oedd Cranmer a'r lleill yng Ngolwg Mari. Gwaith y frenhines Elizabeth pan ddaeth hi'r orsedd ym 1558 oedd adfer awdurdod eglwys Brotestanaidd Lloegr ac adfer yr heddwch. Fel rhan o'r strategaeth honno y penderfynodd Elizabeth fod y Cymru angan Beibl yn yr iaith Gymraeg. Roedd yn well ganddi hi weld yn cyndeiddio yn darllen Cymraeg nag yn ailgydio mewn pabyddiaeth. Mi oedd pabyddiaeth wrth gwrs wedi bod yn rhan hanfodol o driftadaeth ac o hunaniaeth y Cymru am ganrifoedd ac oedd yn cymryd cryn dipyn o amser felly i sefydlu protestaniaeth yn lle hynny. Un o'r cerrig filltir mwyaf pwysig o ran hynny oedd deddf cyfieithu'r sgrythyr i'r Gymraeg ym 1563. Dyma'r ddeddf nath awdurdodi bod yn rhaid cael Beibl Cymraeg a bod rhaid cynnal gwasanaethau yn Gymraeg mewn plwyfi lle oedd Cymraeg yn cael ei siarad yn gyffredin. Felly mae'n holl bwysig o ran crefydd a iaith ar gyfer y dyfodol. Gorchmynnodd Elizabeth fod yn rhaid darparu Beibl Cymraeg yn ddiymdroi. Fe gymrodd hi tan 1588 i Feibl yr Esgob Morgan ymddangos yn ei gyfanrwydd. Ond erbyn 1567, roedd cyfieithiad William Salisbury o'r Testament Newydd a'r Llyfr Gweddi Cyffredin ar gael, a gwasanaethau eglwysig yn gallu cael eu cynnal yn yr iaith Gymraeg. Nawr oedd pobl yn dechrau clywed yr iaith ar y sil, a fe ddaeth y Gymraeg felly yn iaith addoliad cyhoeddus. Mi oedd yn rhoi statws yr iaith o fewn y gyfraith nad oedd yn bod cyn hynny, oherwydd wrth gwrs oedd y ddeddf Unol wedi gwneud Saesneg yn iaith swyddogol yng Nghymru, yn y byd cyhoeddus. Ond nawr mi oedd o leia o ran maes crefydd, mi oedd na rywfaint o statws yr iaith ar gyfer y dyfodol. Felly, gweitha pawb a phopeth, lladd Llywelyn, trechu Glyndŵr, concro Cymru, i huno a'i hymgorffori yn Lloegr, roedd yr iaith Gymraeg nid yn unig yma o hyd, roedd hi ar ei fyny. Mi oedd William Salisbury yn ddyn y Dadeni Dysg o'i gorau New Swdl. Cyn mynd ati i gyfieithu'r Testament Newydd, roedd o wedi gwneud enw iddo'i hun fel awdur toreithiog a oedd yn ysgrifennu ar ystod eang o bynciau. I fod o'n brotestant pybyr, doedd o ddim yn ddyn cul. Roedd ganddo ddiddordebau ymhell y tu hwnt i fyd crefydd. Fe gymerodd ddiddordeb aruthrol yn y Gymraeg yn arbennig i geirfa hi, ac fe gynhyrchodd a dictionary in English and Welsh i ddysgu Saesneg i'r Cymru, a brief and a plain introduction i alluogi'r Saeson i ynganu'r Gymraeg. Fe droes wrth gwrs at lenyddiaeth yr Oesoedd Canol, a mi adnoddau ieithyddol, ond hefyd fe ehangodd gwmpas y Gymraeg yn aruthrol. Bathu geiriau newydd. Yn y Testament Newydd, enghraifft ar Llyfr Gweddi, fe gewch chi am y tro cyntaf lu o eiriau sydd wedi dod yn rhan naturiol o'r Gymraeg. Geiriau fel anghofio, anadlu, atgyfodi. I nodi jyst 3 gair sydd yn dechrau ar llythyren A. Yng ngwaith Salisbury y cewch chi'r rheina am y tro cyntaf. Ond fel sawl athrylyth o ysgolhaig, roedd Salisbury yn medru bod yn dwp o ddeallus. Roedd ganddo fe rai chwiwiau gorddysgedig. Enghraifft, oedd e'n mynnu printio geiriau Cymraeg oedd yn dod o'r Lladin mewn dull a oedd yn dangos i gwreiddyn Lladin nhw.
templ, felly am teml. Diffyg am diffyg. Ac fe bu hynny'n rhwystyr. Ond yr oedd Salisbury yn ddigwestiwn yn gawr o ysgolhaig ac o ieithydd Cymraeg. Gwendid penna Salisbury oedd bod y Gymraeg oeddwn i defnyddio yn ddiarth ac yn anaturiol. Yn ogystal â lladeneidio'r iaith, mi oedd yn hoff iawn o ddefnyddio geiriau hynafol. Doedd o ddim yn meddwl bod y Gymraeg angen y treigliad trwynol o gwbl, felly mi benderfynodd o'i hepgor yn llwyr o'r Testament Newydd. Ac bod y testament hwnnw yn werthfawr iawn, mi roedd o wedi sgwennu yng Nghymraeg Salisbury yn hytrach nag yn yr iaith roedd gweddill y Cymru yn ei siarad. Ar ôl cyhoeddi'r Testament Newydd, aeth Salisbury ati ar y cyd a'i gyfaill Richard Davies, esgob Tuddewi, i gyfieithu'r Hen Testament. Ond fe ffraeodd y ddau ddyn dros sut y dylid cyfieithu un gair. Chafodd y gwaith mo'i orffan. Un arall o gyfeillion Richard Davies a ati i greu Beibl Cymraeg yn ei gyfanrwydd, a'r dyn hwnnw oedd William Morgan, bachgen cyffredin o'r Wybyrnant ger Penmachno, a dyfodd i fod yn esgob yn Eglwys Loegr ac yn un o gymeriadau pwysica hanes yr iaith Gymraeg. Yn 20 oed, gadawodd William Morgan yr Wybyrnant gan deithio i gair grawnt i astudio'r clasuron. Ond mor bwysig oedd yr addysg a gafodd yno, ymdrechion Cymru'r gorffennol byddai'n rhoi sylfaen a chanllaw i waith mawr William Morgan. Pan ddaeth hi'n gyfnod cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, mewn gwirionedd yr oedd yr iaith lenyddol safonol yma roedd hi yno'n barod i William Morgan i defnyddio, i fod o wedi i defnyddio hi mewn dull ychydig yn fwy hyblyg. Iaith y beirdd mewn gwirionedd oedd hanfod i Feibl. A phan edrychwn ni a phan gymharwn ni hanes y Gymraeg a hanes ieithoedd anwladwriaethol eraill, y peth rhyfeddol mewn gwirionedd yn hanes y Gymraeg ydy fod ganddi hi drwy'r canrifoedd iaith lenyddol neu iaith safonol. Ac mi oedd hynny'n fantais aruthrol mewn gwirionedd pan ddaeth y Gymraeg i gyfleidio'r wasg argraffu o'r 11 ganrif ar 15 ymlaen. Y ddwy gamp fawr gan William Morgan oedd bod am meistrolaeth ar ei iaith ei hun, ac mae'r Beibl yn dangos fod ganddo gyfoeth dihysbydd o Gymraeg. A'r ail beth, wrth gwrs, oedd meistrolaeth o'r Hebraeg a'r Roeg, dwy brif iaith y Beibl. Yng Nghaergrawnt yn y brifysgol y dysgodd ei Hebraeg i gyd, ac yno y cabolodd o i Roeg. Ond yr hyn sy'n anhygoel yw i fod ag yn ddim ond 20 a chydig wedi crynhoi gymaint o wybodaeth a gallu rhoi yn y Gymraeg eiriau i ni am syniadau a phethau o Israel, a oedd yn gwbl ddieithr y Gymraeg. Meddylwch chi nawr am ymadrodd fel sŵn ymrig y morwydd yn yw pan chi'n clywed rhywbeth, rhyw drafferth yn dod, rhyw sŵn brwydyr yn dod o bell. Mae'n rhyfeddol yn y Gymraeg, sŵn ymrig y morwydd. Ni'n defnyddio'r peth yn gyffredin iawn. Wel nawr, nid yn unig dyw morwydd ddim yn bethau cyffredin yn tyfu yng Nghymru, ond dyw sŵn ymrig y morwydd ddim yn beth naturiol yn y Gymraeg. Ac eto trwy glywed yr ymadrodd mae bob di Sul, yr oedd y Cymru wedi hoffi'r ymadrodd, oedd wedi mynd mewn i deithi'r iaith ac yn ymddangos yn gwbl naturiol. Nawr yn Saesneg, a sound of a going in the tops of the mulberry trees, mae mor anaturiol a mor stiff yn y Saesneg, oedd y Saeson yn ddigon call i ddweud, dyn ni ddim eisiau cael y math na o ymadrodd yn Saesneg. Does wiw colli gafal yn y ffaith na fyddai William Morgan ddim wedi mynd ati i gyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, ond i bai am goron Lloegr. Deddf gydymffurfiaeth y Frenhines Elizabeth yn 1559 a orfododd bawb yng Nghymru a Lloegr i fynychu o leia un gwasanaeth eglwysig bob wythnos. Corffen harglwydd Iesu Grist, yr hwn ar orddwy dros o ti, a gadwyd y gorff a ddenaid i fywyd tragwyddol. Amen. Hi fynodd fod y Beibl ar gael yn y Gymraeg, a hi hefyd fynodd fod y Cymru'n clywed y Beibl hwnnw'n cael ei ddarllen ar goed.
Erbyn 1588, mi oedd y Beibl cyfan wedi ymddangos o waith William Morgan, ac o hynny ymlaen oedd e'n bosib i cynnal gwasanaethau'n gyfan gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg, ac mi oedd felly safon wedi gosod ar gyfer y iaith lenyddol ar gyfer y dyfodol. Nawr, sgwrs oedd trwch y boblogaeth, mwyafrif llethol y boblogaeth, yn methu darllen y Beibl ar y pryd, ond mi oedden nhw'n clywed y gair o'r pwlpid bob sul, ac oedden nhw'n cael eu trwytho felly yn yr iaith safonol yma, ac mi oedd sgwrs cynulleidfaoedd ledled Cymru yn clywed yr un iaith, felly oedd yna safon gyffredin, ta beth bynnag oedd y dyfodiaeth yn lleol, oedd pobl yn wybodol fod yna un iaith safonol, llenyddol ar gael. Roedd y Gymraeg ar ei hennill yn enfawr yn sgil cyfieithu'r Beibl. Nid yn unig roedd cyfraith Lloegr wedi cydnabod yr iaith yn swyddogol, ond roedd y Gymraeg ei hun, diolch i athrylaeth yr esgob Morgan, yn ddigon hyblyg a chyfeithog i ymdopi â phynciau a syniadau astrus. Meddylwch chi am agoriad yr epistol at yr Hebreaid gan Paul, mae'r ddadl gymleth yma rhwng y traddodiad Iddewig a'r traddodiad Groegaidd yn cael ei roi ger bron gan Paul. Mae fel oedd e'n gorfodi'r Cymru am y tro cyntaf i eistedd mewn seminar, i glywed Paul yn rhoi papur seminar i'r Iddewon, sut oedd cysylltu y ddau draddodiad. Wel, am y tro cyntaf felly, dyma'r Cymru yn clywed trafodaeth ymenyddol. Ac o'n i bai, chi'n gweld bod nhw wedi cael yr eirfa yma, o'n i bai bod nhw'n clywed yr holl drafodaeth yma o'r pwlpit yn cael ei gwthio mewn i ddipennau nhw. Fydde'r Gymraeg ddim yn werth tatem bob mewn ffordd, dim ond iaith i drafod pris y maip yn ymfarchnad, fydde'r Gymraeg. Yn Llundain, ym 1588, yr argraffwyd Beibl William Morgan. Drwy Ewrop, fe fuon â Chwyldro yn hanes cyhoeddi llyfrau, wrth i dechnoleg newydd argraffu Dadeni ar draws y cyfandir. Lle gynt bu'n rhaid dibynnu ar fynachod a'i tebyg i gopio bob dim yn llafurus, roedd llyfrau bellach yn cael eu cynhyrchu'n fasnachol. Ond ofnau'r Frenhines Elizabeth y gallai'r wasg argraffu lygru meddyliau phobl hefo syniadau peryglus o'r cyfandir. Tan 1660, dim ond yn Llundain, Rhydychen a Chaergrawnt yr oedd y Llywodraeth yn caniatáu lyfrau gael eu cyhoeddi yn Lloegr a Chymru, a doedd dim hawl gan babyddion i gyhoeddi o gwbl. Cant ar y gorau o lyfrau Cymraeg a ymddangosodd yn y cyfnod hwnnw. Roedd deddf argraffu 1695, fodd bynnag, yn caniatáu i argraffwyr gychwyn busnesau ble bynnag roedden nhw'n dymuno gwneud hynny. I'r amwythig ar ochr Lloegr i Afon Hafren y symudodd Thomas Jones, un o argraffwyr a chyhoeddwyr Cymraeg pwysica Llundain. Denodd Thomas Jones argraffwyr Cymraeg eraill ato i'r amwythig, a'r dre honno oedd prif ganolfan y byd cyhoeddi Cymraeg ar derfyn yr ail ganrif ar 15. Chafodd yr un wasg argraffu barhaol i sefydlu ar dir Cymru tan y 19fed ganrif. Gwasg Isaac Carter oedd honno, a agorodd y 1718 yn Rhehedyn, sef yr rhan o Gastell Newydd Emlyn sydd dros yr afon yn Sir Aberteifi. Baled oedd ymhell o flaen ei hamser, baled yn lladd ar ysmygu, oedd cyhoeddiad cynta'r wasg. Llyn fama'n rwla, yr argraffwyd can o sen i'w hen feistr tobacco. A sbiwch beth sydd drws nesa. Sgwn i os na dyna pam, yna siop iechyd yma rwan. Byd â fo am hynny. Canu'n iach i Drehedyn ddaru Isaac Carter a symud i fusnas y 1725 i Gaerfyrddin. Tre a sir fyddai'n gwneud cyfraniad amhrisiadwy i ddyfodol yr iaith. Ers
1588, roedd y gyfraith wedi gorfodi'r Cymru i wrando ar Feibl William Morgan yn cael ei ddarllen yn yr eglwysi bob Sul. A gwrando ydy'r gair perthnasol, achos ar y pryd wrth gwrs, doedd fawr neb o blith y werin bobl yn medru darllen. Ond mewn cyfnod cymharol fyr, rhwng 1731 a 1761, mi gafodd y sefyllfa honno i chwyldroi, a hynny diolch i weledigaeth Gruffydd Jones, rheithor Llanddwror. Fe sefydlodd o bron i 2,500 o ysgolion, neu'n hytrach o ddosbarthiadau, dysgu darllen i blant ac oedolion. Mae rhaid edmygu cyfraniad Gruffydd Jones, oedd e'n gyfraniad ryfeddol mewn gwirionedd. Mae rhaid edmygu'r dewrder a phenderfyniad i geisio cynnal ymdrech fel hyn ar y fath raddfa, oherwydd yr ysgolion wedi cyrraedd bron pob cwr o Gymru. A hynny, wrth gwrs, heb unrhyw gymorth ariannol oddi wrth yr awdurdodau na'r eglwys. Gruffydd Jones yn dibynnu'n llwyr ar y roddion oedd e'n derbyn oddi wrth pobl caredig a hael oedd yn barod i gyfnogi y fenter, ac oedd yn gyfo brwydro o flwyddyn i flwyddyn i wneud hynny. Oedd bob yn sy'n brolio am bob pint oedd e'n derbyn mewn rodd, oedd e'n gallu dysgu 6 o ddisgyblion i ddarllen, a hynny mewn 3 mis. Cyfrinach fawr Gruffydd Jones oedd dysgu'r werin i ddarllen Cymraeg. Saesneg oedd cyfrwng gwersi a ddysgwyr eraill. Ond os gwrs oedd Gruffydd Jones yn gweld os am sicrhau bod y Cymru yn darllen y Beibl, mwyn achub i yneidiau nhw, oedd rhaid gweithredu ar fyrder, a felly'r unig peth ymarferol i wneud oedd i ddysgu nhw i ddarllen trwy gyfrwng y Gymraeg. Erbyn diwedd i fywyd mae'n debyg fod dros 200,000 o ddisgyblion wedi derbyn hyfforddiant wedi dysgu darllen yn yr ysgolion, ac hynny ar adeg pan oedd poblogaeth Cymru llai na 500,000. Felly oedd hyn yn sicr yn rhoi Cymru am gyfnod ar y blaen ar y ran fwyaf o wledydd yn Ewrop o ran llythrennedd. Dyma'r cyfle cyntaf i nifer fawr o werin bobl Cymru i ddysgu darllen, ac hynny yn rad ac am ddim i bobl o bob oedran a bob statws cymdeithasol. Yn y gobaith y byddai'r Cymru'n trwytho'i hunan yn y Beibl a'r llyfr gweddi cyffredin, yr aeth Gruffydd Jones ati i ddysgu pobl i ddarllen. Achub eneidiau, nid diwyllio oedd i nod. Ond roedd tynged yr iaith Gymraeg a thynged crefydd yn mynd lawn llaw ar y pryd, fel yr oedden nhw wedi gwneud ers dyddiau cyfieithu'r Beibl. Yr eironi ydy mae cefnu ar eglwysi Gruffydd Jones a'i debyg byddai'r Cymru'n i'w wneud, ac yn sgil y diwygiad methodistaidd troi maes o law at y capeli. Ni yn dieddol o ddyddio cychwyn methodistiaeth o drwydigaeth Powell Harris a Daniel Rowland nôl yn 1735. Fi o'n nhw ati wedyn yn cyffroi a denu llawer iawn i'w dilyn nhw gan gynnwys wrth gwrs yn fwyaf enwog Williams Pantycelyn. A fe ledodd y mudiad o fy ni mlaen felly ar draws Cymru yn raddol. Mi oedd y grefydd yn un a anwyd ac afagwyd tu fewn i Cymru. Ac o'r cychwyn felly oedd na bregethwyr a llenorion i sicrhau bod na gynnyrch ar gael ar gyfer y Cymru trwy gyfrwng ei iaith ei hunain. Y Gymraeg oedd y cyfrwng mwyaf ymarferol ar gyfer trwch y boblogaeth yng Nghymru, ac felly oedd y Methodistiaid yn defnyddio'r iaith yna, ac wedi sicrhau wrth gwrs toreth o lenyddiaeth ac emynau ar gyfer y cynulleidfaoedd. Yng nghanol y 19fed ganrif, fe gafodd decau ar ddecau o filoedd o Gymru cyffredin, brofiadau crefyddol ecstatig o blegyd y diwygiad Methodistaeth. Mi ro'n nhw'n teimlo dramatigrwydd a synwyrisrwydd rhywbeth yn digwydd y tu fewn iddyn nhw, oherwydd bod Duw yn eu tîb nhw wedi dod i gysylltiad â nhw. Ac ro'n nhw eisiau mynegu hyn. Ar un a benderfynodd sut i fynegu hyn yn y cysegr, yn anadeb arall oedd Williams Pantycelyn. Heddiw mae pobl yn Pererin Dota i Pantycelyn, i gartra Williams, ac mae ffermdy Pantycelyn yn eiddo erbyn hyn i'r chwechad genhedlaeth o ddisgynyddion y per ganiedydd. Dyma wr y mae eiria wedi cael eu canu mewn capeli a phob math o lefydd eraill hefyd ers y 19fed ganrif. Yn gynnar iawn yn ei yrfa lenyddol, mae gynno fo bennill sydd yn mynd fel hyn, Iesu isiws est am calon, fenaid cyn llechu sy'n ddifrad
rhwng dy ddwyfron. Isiws yn lle eisoes, est yn lle eithost. A wedyn y gynghanedd hyfryd ddifrad rhwng dy ddwyfron. Mae wedi cyfleu rhywbeth mewn iaith newydd sbon fyw ac wedi cadw cynghanedd clasurol. Dyma ddyn ar oes i ganiadaeth y cysegr yng Nghymru, iaith am 2 ganrif a hanner, tan wacau o'r capeli yn awr yn wir. Ond beth sy'n rhyfedd ydy bod yr arddull honno mor fyw ac mor firain, fel allech chi feddwl bod wedi bod erioed. Mae creu rhywbeth fel yna yn gofyn am athrylydd, ac athrylydd oedd Pantycelyn. Mewn anialdir yn crwydro ymadraw ac yn gobeithio pob rhyw awr fod sydd yn had gerllaw. Ond nid canu Cymraeg cyhyrog Williams Pantycelyn a'r emynwyr mawr a'i dilynodd oedd unig bleser cenedl a gafodd ei thanio gyn y diwygiad Methodistaidd. Ar Cymru'n bobl grefyddol a llythrennog, roedd hi'n anochel y byddai'r byd cyhoeddi'n darparu'n helaeth ar eu cyfar nhw. A hynny wrth gwrs drwy gyfrwng y Gymraeg, unig iaith y mwyafrif o'r werin bobl. Mi roedd yr arweinwyr Methodistaidd yn sylweddoli bod angen deunydd darllen ar gyfer pregethwyr teithiol ac ar gyfer plant a disgyblion ac athrawon yr ysgolion Sul. A mae Thomas Jones o Ddimbych a Thomas Charles o Bala felly yn mynd ati i sefydlu'r cylchgrawn enwadol cyntaf, sef trysorfa ysbrydol ym 1799. Gyda thwf fy neilltuaeth wedyn yn ystod hanner cyntaf'r 4edd ganrif ar 15, i ni'n gweld yr enwadau crefyddol eraill yn mynd ati i sefydlu cylchgronau eu hunain. Mae rhaid ni gofio hefyd mae'r enwadau crefyddol oedd yn cyhoeddi cylchgronau plant y cyfnod, ac mi roedd gan bob un o'r enwadau crefyddol eto cylchgronau ar gyfer plant y cynulleidfaoedd. Y wynllan, tywysydd yr ieuanc, yr athraw i blentyn, trysorfa'r plant, dysgeidydd y plant ac yn y blaen. Mai deunydd crefyddol i naws oedd peth myrdd o'r gweithiau a gafodd ei cyhoeddi yn y Gymraeg, doedd popeth Cymraeg ddim yn grefyddol. Oedd yna lot fawr o lyfrau am bynciau megis o milfeddygaeth, hyfforddwr meddygol, ac un o'r mwyaf gogoneddus yn y marn ni yw daearyddiaeth Robert Roberts Caergybi. Mae'n dechrau gyda Pennod hi ar seryddiaeth sydd yn perswadio'r Cymru Cymraeg, felly i sôn am nid eclips mwyach, ond am ddiffyg ar yr haul. Mae'n dangos i chi sut mae'r byd yn gweithio. Wedyn mae'n rhoi mapiau i chi gogoneddus ar sut mae'n mynd rownd yr horn. Mae'n dangos i chi sut mae cyrraedd Awstralia, ond mae'n rhybuddio chi bod hanner Awstralia heb i darganfod eto. Fe'n amlwg mae llyfr gyda mapiau gogoneddus oedd y llyfr yma at ddefnydd capteiniaid llongau a morwyr. Oni bai am weithgarwch geiriadur a bathwyr geiriau, fyddai'r Gymraeg ddim wedi gallu ymdrin â phynciau o'r fath. O'n nhw wedi gweld am y tro cyntaf beth oedd ystyr geirdarddiad. O'n nhw'n defnyddio bob dydd geiriau fel y gwallgo neu byrbwyll. Ond dim ond yn y 19fed ganrif y dechreuson nhw sylweddoli, wel, wrth gwrs mae gwallgo yn dod o gwall. Ar eich cof, maen nhw'n dechrau gweld bod geiriau fel byrbwyll yn dod o byr eich pwyll. Ac o'n nhw'n gweld bod y mis Hydref yn dod o mis lle roedd yr hydd yn brefu, hyddfref, hydref. Gorffennaf yw gorffen yr haf. Dyma'r mis lle mae'r haf yn gorffen. Unwaith roedd y Cymru wedi dallt hynny, wedi dod o hyd i fformiwla fel petai. Roedd ganddyn nhw dragwyddol heol i fynd ati i fathu geiriau newydd, a dyna ddaru nhw. Yn enwedig felly yr athrylydd rhyfedd hwnnw, Edward Williams, Iolo Morgannwg.
Ym mhapurau mae dyn wedi gweld y gair pleidlais am y tro cyntaf. Llais dros blaid wleidyddol. Pleidlais, mae'r peth yn wyrthiol fel dyfeisiad. Ac yn mapurau Iolo Morgannwg chi'n cael unigryw, er enghraifft. Yn mapurau pobl eraill chi'n cael rywiol am sexual am y tro cyntaf yn y cyfnod yma. A fedrech chi ddim cael trafodaeth ar wleidyddiaeth heb bod chi'n defnyddio geiriau hynod o gyfoethog y cyfnod yma. Mae hi'n arwyddocaol mai pleidlais oedd un o'r geiriau newydd yma. Syniad newydd oedd caniatáu i'r werin diwydiannol a gwledig fwrw pleidlais. Roedd cymdeithas yn newid, a'r Gymraeg yn ymatab i ofynion oes newydd. Cafodd Cymru thraws newid yn llwyr gan y Chwyldro Diwydiannol. Yn wahanol i bob cenedl arall yn Ewrop, erbyn 1850, dim ond un rhan o 2 o bobl Cymru oedd yn dal i drin y tir am ei bywoliaeth. Yn ystod hanner can mlynedd cyntaf y 4edd ganrif ar 15, fe ddyblodd poblogaeth Cymru i ymhell dros filiwn, a dim ond megis dechrau oedd hynny. Y peth mwyaf dramatig dwi'n credu sydd wedi digwydd yn y 200 mlynedd diwetha, neu 200 mlynedd a hanner diwetha yng Nghymru, yw twf y boblogaeth. Roedd rhyw 500,000 o bobl yn byw yng Nghymru ganol y 19edd ganrif, o tipyn dros 2 filiwn yn byw yna erbyn diwedd y 4edd ganrif ar 15. Am bob Cymro oedd yn bodoli ganol y 19edd ganrif, oedd yna 4 ohonyn nhw erbyn dechrau'r 20edd ganrif. Mae hwnna yn newid chwilroadol. Bydd chi yn cael felly yw bod bobl yn tyrru allan o lefydd fel Cefn Gwlad Ceredigion ac o berfeddion Powys i lefydd fel Merthyr Tydfil a Rhondda neu Blaenau Ffestiniog neu'r Wyddgri a Rholl Llan'r Rhigog a Wrecsam yn cadw o fewn i Gymru y twf yma yn y boblogaeth. Ar mewnlifiad hwnnw, mewnlifiad y Cymru Cymraeg, ydy'r elfen holl bwysig yn hanes parhad yr iaith Gymraeg, yn wahanol iawn i Werddon wledig y Newyn Mawr a'r Wyddeleg. I ni'n cymaru'r sefyllfa Iwerddon nawr, ble mae'r boblogaeth yn cynyddu'n garlamus ar ychydig iawn o adnoddau'r daten y fwyaf arbennig yn 30, 40, 40 ganrif ar 15. Pan mae'r drasiedi'n dod, beth sy'n digwydd, mae rhyw filiwn yn marw a mae rhyw filiwn yn ymfudo. A rheini, bron pob capyn gwalltog, yn bobl o'r ardaloedd gorllewinol, cadarnleoedd y Wyddeleg. A maen nhw'n mynd i lefydd fel Efrog Newydd a Boston ac yn y blaen. A pa bwrpas sydd i basio'r iaith ymlaen, os nag oes unrhyw bosibilrwydd o gwbl fydd eich plant chi'n byw yn ei hen gynefin. Ond yng Nghymru, wrth gwrs, i chi'n cael y sefyllfa ble mae'r economi ddigon cryf i gadw'r bobl yng Nghymru ac yn wir i ymfudo o fewn i Gymru. I chi'n cael y broses o'r Cymru fel petai'n coloneiddio ei gwlad ei hunain. Yn achos Werddon, 1847 oedd blwyddyn weitha'r Newyn Mawr, a doedd hi ddim yn flwyddyn da yng Nghymru chwaith. A deud y gwir, 1847 oedd un o'r blynyddoedd dia yn hanes y Gymraeg. Dyma flwyddyn brad y llyfrau gleision, ond mae cefndir y brad hwnnw yn ymwneud nid â diwylliant, ond â therfus. Fe gyhoeddwyd adroddiad hynod o garedig ar Helyn Tybeca gan y Llywodraeth yn 1844. Yn dweud y dylid tawelu'r Cymru yn gymryd sy'n bosibl, ond yn y gynffon, yng nghwt y llyfr, yr adroddiad Beca yma, maen nhw'n dweud, chi'n gwybod, y gwir amdani yw mae'r hyn sydd yn gwneud y Cymru yn derfysglyd yw bod nhw'n Gymru Cymraeg. Ac maen nhw'n gallu gwrando ar propagandwyr, siartwyr a propagandwyr chwyldro. Os nag un nhw'n ofalus a dysgu Saesneg iddyn nhw, fydd chwyldro adwyr fel pregethwyr angydffurfiol peryglus yn gwneud chwyldro yng Nghymru os nag un ni'n cyflwyno'r y Saesneg iddyn nhw. Dyna barodd i'r Llywodraeth benodi comisiynwyr i ymchwilio i sefyllfa addysg yng Nghymru. Saeson, eglwyswyr di-Gymraeg oedd y tri gŵr ymgymrodd ar gwaith.
Mi oedd ein adroddiad ddamniol dros ben. Oedd hi'n syni bod y Cymru yn anfoesol, oedd nhw'n syni bod y Cymru yn medru defnyddio'r iaith Gymraeg i dwyllo pan oedd nhw mewn llysoedd barn, oedd nhw'n syni bod anghydffurfiaeth yn cadw y Cymru mewn sefyllfa lwgwr yn foesol, oedd nhw'n syni bod y Cymru oherwydd yr iaith Gymraeg a'r ffaith nad oedd gen nhw ddim Saesneg, bod hynny yn ei cadw nhw allan o swyddi breision ac yn rhwystro nhw rhag mwynhau yr gwareiddiad uchelgeisiol yma oedd yn dod o Loegr. Oedd y storm aruthrol wedi torri ar Gymru yn 1847 pan ddarllenodd y Cymru beth oedd yn cael ei ddweud amdanyn nhw yn yr adroddiadau yma o'n nhw wedi arswydo. Yn y blynyddoedd yn syth ar ôl cyhoeddi'r llyfrau gleision, fe seisnigwyd y gyfundrefn addysg yng Nghymru. Rhain oedd blynyddoedd y drwg enwog Welsh Not. O ysgol y Garth, Bangor ddath y Welsh Not yma. Ac nad oedden nhw'n bethau mor gyffredin â hynny mewn gwirionadd, mi roedd y dull yma o gosbi yn cael ei ddefnyddio yn yr Alban ac yn Llydaw hefyd. Mae yna gyfeiriad at y Welsh Not yn y llyfrau gleision ei hunan, neu'r Welsh Note neu'r Welsh Stick mae'n cael ei alw fanno. Oedd o'n cael ei ddefnyddio mewn rhai ysgolion i gosbi plant oedd yn mynnu siarad Cymraeg yn yr ysgol. Ond mae'n amlwg fod o wedi dod yn llawer iawn mwy cyffredin wedyn. Y darlun llawna sydd gyda ni o'r Welsh Not yw'r un ni'n cael yn ysgrifau Owen M. Edwards, ble mae'n sôn amdano fe'n ysgol Eglwys yn Llanwchlyn, yn gwisgo'r bathodyn yma gyda balchder yn cael ei chwipio bob dydd. Ond fel wedodd R.T. Jenkins am y gyfrol yna, mae llawn gymaint ohono fe'n ffuglen a sydd yn stori go iawn. Ond yn sicr, yr oedd na bwysau yn ysgolion Cymru yn yr 1415 i wthio'r plant i siarad Saesneg. Ac yn wir, oedd na gefnogaeth cyffredinol gan rieni i'r plant i ddysgu Saesneg. Erbyn 50, 60, 70, 1415. Oedd rieni'n gwbl naturiol yn ymwybodol o'r manteision o fedru'r Saesneg. Ond nhw'n gwybod yn iawn fydde'r plant yn cael ei Gymraeg, gatre ar reilwyd yn y pentre, yn yr ysgol Sul ac yn y blaen. A peiriant i ddysgu Saesneg i'r plant i lawer iawn o bobl oedd yr ysgolion cynradd. Erbyn ail hanner y 14th ganrif ar 15, roedd hi'n amhosib anwybyddu dylanwad y Saesneg ar fywyd Cymru. Dyma gyfnod o ymchwil ymerodraethol Prydeinig, ac roedd medru'r Saesneg yn hanfodol i unrhyw un oedd eisiau gwella ei stad. Roedd hyd yn oed yr Eisteddfod Genedlaethol newydd a ddylai fod yn gair o Gymreicdod wedi colli golwg yn llwyr ar ei phwrpas gwreiddiol. Os edrychith dyn ar gyfansoddiad cynta'r Eisteddfod Genedlaethol, fe lluniwyd ei gan William Morris, Gwilym Tawe, cymal cynta'r cyfansoddiad, pwysleisio'r ffaith mae'r Gymraeg ydy'r iaith sy'n cyfri, ac mae hybu'r diwylliant Cymraeg fydd pwrpas yr Eisteddfod Genedlaethol newydd-anedig. Ymhen rhyw 2 flynedd, mi roedd y cyfell enwog Hugh Owen, Sir Hugh Owen, o Garnarfon, wel o Fôn yn wreiddiol. Mi roedd wedi dod mewn i'r stori a'i Social Science Section. Doedd na ddim lle i feirdd a derwyddon Cymraeg yn adran newydd Sir Hugh. Gwobrwyau yn hytrach dreithodau ar addysg, iechyd a diwydiant, y pynciau pwysig yn yr iaith bwysig. Saesneg fydde iaith gwaredigaeth, a Saesneg fydde iaith y gyfundrefn addysg yng Nghymru yr oedd Hugh Owen yn ceisio ei chreu hi. Mi ddodd mewn ar syniad hwnnw, oedd hwnnw'n cydio wrth y gred boblogaidd gyffredinol, mae oes progres oedd hi. Felly Saesneg oedd iaith progres, iaith y tren. Yn oes Victoria hefyd, y dechreuodd Cymru yn falchio mae hi oedd gwlad y gân. Ond ar lwyfan y brifwyl, nid Cymraeg oedd iaith y gân honno. Fe rowd yr Eisteddfod mewn gwirionedd wedyn i'r cyngerdd ac i'r canu coraw. Ac wrth gwrs peth hanfodol Saesneg oedd hwnnw. Mae pobl yn tueddu i'r amantu am yr Eisteddfod Genedlaethol bod hi wedi bod o'r cychwyn yn rhyw fath o gair i'r iaith Gymraeg, yn gair i Gymreicdod, ond ni dyna di'r gwir. Mewn gwirionedd, fe fuodd yr Eisteddfod Genedlaethol am y rhan orau o ganrif, ond foddion fydden ni'n dweud i dan seilio hyder y Cymru yn ei mamiaeth.
Adfer y hyder hwnnw oedd cenhadaeth fawr o Edwards, un o gymwynaswyr penna'r Gymraeg. Yn hanesydd yn Rhydychen, fe aeth o ati i ddarparu deunydd darllen seciwlar, eang ei apel ar gyfer Cymru o bob oed. Yn y 90au fe sefydlodd ei nifer sylweddol o gylchgronau, wedi eu hanelu at blant yn Cymru'r plant, ac at y dyn cyffredin yn Cymru, a dwi'n credu taw Cymru, a sefydlwyd yn 1891 yw'r cylchgran mwyaf nodwedig yn y Gymraeg mewn gwirionedd. Roedd Owen Edwards yn gwybod beth oedd yn apelio at y dyn cyffredin ac at blant, ac mae'n denu ysgrifenwyr newydd ysgam poblogaidd i gyfrannu i'w gylchgronau. Ac mae cyfraniad Owen Edwards mewn gwirionedd yn gyfraniad mawr, a fe yw'r cyntaf i dorri monopoli'r enwadau crefyddol ar y wasg. Mae gweithgarwch rhyfeddol y maes cyhoeddi cylchgronau'n dangos nad myth i gyd ydy'r sôn a fi am y werin Gymraeg ddiwylliedig. I ni'n gwybod bellach bod 1704 o gylchgronau wedi cyhoeddi rhwng 1735 a 1900. Ac mae'n ddiddorol sylwi bod Thomas Watts oedd yn geidwad adran y llyfrau printedig yn yr amgueddfa Brydeinig fel oedd ei bryd hynny. A Thomas Watts yn ysgrifennu am ansawdd llenyddiaeth Gymraeg yn y penni Encyclopedia 1861. A mae'n dweud yno nad yw e'n gwybod am un genedl yn Ewrop gyfan oedd yn gyhoeddi cymaint o gylchgronau ar Cymru. Ac am yr rhan helaetha o'r cyfnod hwnnw, y Gymraeg oedd iaith, unig iaith y mwyafrif o bobl Cymru. Roedd yr hod yn troi fodd bynnag. Ar derfyn y 4edd ganrif ar 15, roedd poblogaeth Cymru'n tyfu'n gyflymach na phoblogaeth pob gwlad arall yn y byd ac eithrio Unol Daleithiau America. Yng nghyfrifiad 1911, fe ddaeth hi'n amlwg am y tro cyntaf bod mwyafrif bychan o bobl Cymru erbyn hynny yn methu siarad Cymraeg. Mymryn dan yr hanner, 49.9% o'r boblogaeth oedd yn dal i'w siarad hi. Ond dyma'r cyfnod pan oedd Cymru o drwch blewyn yn cychwyn ar y broses o newid iaith. My first year at uni, one of the guys in my flat, he was fluent in Welsh, and he used to teach me insults to say the English people. It was great. Bod cyfrifiad 1911 yn peri pryder, roedd sefyllfa'r iaith yn dal yn gry. Roedd canran y siaradwyr Cymraeg wedi gostwng, ond roedd y niferoedd yn dal i godi. Erbyn cyfrifiad 1911, roedd na dros filiwn o siaradwyr Cymraeg, mwy os cyfrwn i'r Cymru alltyd, ac roedd 80 o filoedd o'r rheini yn Lerpwl yn unig. Felly, 350 o flynyddoedd ar ôl cyflwyno'r deddfau uno, roedd y Gymraeg ar ddechrau'r 20fed ganrif yn fyw ac yn syndod o iach.